Ntim thib peb, koj ntim thib ob xwb. Puas yog ne? Thib peb los thib ob ne? Tom xauj na. Thaj tis xauj lub maiv no mas. Ntxim yog no mas, ntxim yog no. Txaj nuj nyeeb yeeb li, Tos kuv noj mov tas mam mus. Noj mov tas mam mus mas. Nyob los yog nyob tim koj xauj maiv ib pliag yog li ntxuav koj thauj koj. Cab li los yuav ntshai koj saum kov na. Mus pem kis kab kis. Mus kis ntshai kab kis xwb li cas yog mus nrog pab kis no ces peb tus tib pab kis, tus tib pab kis yog ua cas mam rov qab ua. Ces tsheb hais yuav tau ces kuv tuaj ntsug koj hais ib tav su, ntsug puab no nqa tsaus ntuj kuv yuav mus tsev los. Zoo puab mas. Tus kis mas yog ua teb mas hu koj. Hais kuv tuaj ntsug koj hais tsis coj nplag coj kawg saj tau lus. Nim no yog Koob Nyeem xa koj mus tsev na. Yog koj tos tos ntag koj mab mab mus kuv teb li na. Mov tas. Mov ntsuav. Txaij ib dlav. Koj hais kuv no yog kuv hais koj no yog li ntau, li ntau, lawv tsis koj zeb no peb dlav yog mas. Muaj tus tsev kuam no tes tas Me ob ntim no ib leeg ntim peb ntim thiab peb tso los. Tib plaub yog tib peb, yog tib peb tau tas. Koj ntim yuav tas mas tib plaub los ua no tas mas ib pliag kuv thib tswj. Mas ntim thib tswj yog leej twg swb tom qab no mas tus ntawd noj tshaj ib dlav. Yog tus swb mas tsis noj tshaj ib dlav lu lu. Kuv tom. Ua nqa mas, laij ua nqa no. Kuv koj ntim tib plaub, kuv tsuas muab ob dlav rau koj, ob dlav, ob dlav xwb mas, ob dlav xwb, yog koj tus yuav mas twb yuav mas koj swb yog mas kuv tsis kuv ntim tib plaub. Koj swb ib ua qab hu thaij mos mos lawm. Cov uas no, thaum kuv noj tas, los yog, los yog, los yog, koj haus. Muab cov paub kuv noj tas, xav muab cov paub noj tas, ib tsis noj tas muab cov paub cuab zog rau kuv tib plaub zog xwb. Xyav luaj koj dlaag, tsis pib thiab, tsis pib thiab. Kuv yog Theej Tub no ntag, kuv muab Theej Tub tas teb mas luj no txog peb teb mas tag ho. Me no kawg ib plaas mab tais lwj mas ib xyoo los yog xyoo thiab mej yuav mab tug txwj tiag. Txwj nyaj mas tshaib mus tag kawg li os yog. Ib plaas, tas xwb yog ntawm poj ntxoog cav lug lug koj xwb mas. Koj noj tag ntej poj ntxoog cav lug lug xwb mas. Yog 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 yog. Noj tag ntej mas tsis tshaj ib dlav sau, tus no tus tag tus ntawd tsis tshaj ib dlav. Thaum twg koj su tab mas yuav tsis tas mas yuav tseem noj kom tag, koj nyob koj zuv uas yuav noj tag no mas tau sawv. Kuv noj tag, kuv pab kuv ntxim kuv tib tib tag kuv tsis nib aiv no ces koj zuv yeej kom tag, noj tag. Tsis tau hab, tas sij hawm, sij hawm teev sij hawm hab xwb yog. Muaj me leej tug ho. Muaj me leej tug ho. Quaj mas me laj hauv. Xij li tsuav yog koj ntshav tau tuab neeg lus noj. Xij li tsuav koj ntshav tau tuab neeg lus noj xwb. Yog dlev mas tsis puaj, yog dlev miv mas tsis puaj li, tab sis mas tuab neeg lus noj mas xij koj ntshav no. Me noj mov tseem nyuaj rau peb tab peb kwv ntoo xwb as. Peb tab peb kwv ntoo mas yus twb tsis tau kev xyaw tas muaj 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 no peb tseem dlha tleeb tej dlha xyaw mas lus nyaj. Tab 60 xyoo tshuav 40 xwb, xam yim qhuav lawm xwb. Mov xwb. Npawg qhuav, npawg xwm plab qab xwb muab xam qhuav. Koj muab tus nqa tsov no no. Tsis noj tus nqa tsov no. Yog lub sij hawm dab tsi mas tau yog sij ntawm pib mov mas tau. Yog tias tsis tas yuav has tab txawm. Sib kawg tag tag. Yuav tsis mas peb peb pem no mas. Tau mas. No mas yog ib sij, yog ib sij dlaaj na. Yog ib sij le. Yog ib nyab puab tis le, yog ib sij le. Tus no yog peb tus yawm npawg na, nws hu ua npawg Zam Tshab no na, nws mov mas yog thib ib no na.